Bishramganj hatio khorok Bukhuk ni beg ni rang 5,000 nawoi khogoi Manjakha sinyanugya biang ni jani Bukhuk khorok obo hanyo tomung sidra party mung hatio phaltani tongthani omaha sikok mangkhok bangui tongo obo hanyo lukurong ni buskango suprak jangna nakha thap khlaiye lasima singsa khlaijaka omohai bohokni mai grini bagida khorok thogrini bagida omohai party mung ba angkha naitongni chewo chini han news তুমি কি ভিজা তো ভিজা তো